Bueno, chicos, vamos a ver la General Rap Migi versus Fabiuki. Aquí está, la tenemos hace dos días. Me encanta cuando en las batallas de parque, en el underground, cuando una batalla es buena, para que le des clic, te ponen siempre batallón. Entre paréntesis, batallón, para que sepas que esta te la tienes que ver. Y Navas versus Fabiuki también, batallón. Cuando no es batallón, no las veo. Ya me he acostumbrado a ese concepto. Cuando no pone batallón, no me la veo. Mira, Fabiuki versus Micho. Joder, Fabiuki se la tuvo que sacar porque tiene tres batallones, ¿eh? Vamos a ver primero Fabiuki versus Migi. A ver qué onda. Vamos a... Nosotros HD, bro, HD. Hablamos del artífice. Vale, por lo visto el formato va con palabras temáticas, ¿no? El arte me vició, el arte me vició. Busqué estar lejos de esta gente, pero estar a mis pies. El artífice, todo el arte es ficticio y por eso yo me principé. No soy el príncipe, pero sé dónde estoy y sé lo que haré para estar donde esté. Tú eres el artífice, pero yo soy el artificiero y lo tuyo es arte artificial. Y yo supe que tú eres súper superficial, una yuta más de cenicero. Para ser sincero, el artífice, asumo que soy el luchador de sumo o el sumo pontífice. ¿Sabes que yo tengo un halo áureo? Te señalo, dedo índice. ¿Samio? Es el dedo, bro, índice. Bro, ¿cómo rapea el Fabio, bro? El Fabio rapea de una manera que me flipa. Eres el aprendiz y yo te indiqué. Al fin y al cabo todos ven vistiendo de Zara, pero quien odia en mi tex. No tiro estructuras que nunca me las pensé. Ni como en un rondo con otra gente la codié. Por eso hago R.A.P. ¡Carlo! ¡Duro, mi hermano! Y en Ortega Canon, Ortega es mí. Yo solo respeto a Ortega o a Ortega y Gasset. Tú solamente llegas y te pegas con rimas que te entregan por internet. Te falta un y yo te descarné, me reencarné, mi. Te lo hago así, cabrón, te arranco todo el fusil. Soy como un mijo, no jodas conmigo, mi. No te comas ni las migas, amiga, nada es imposible. ¡Cambio! Jugarme es imposible y no tiraste con Migi debido a que rimar con mi nombre es difícil. ¡Vale! ¡Costa! Okay, pero hoy vas a llegar sin puerto a la costa. ¡Dale! Bueno, Migi rima con Mini, Lamborghini, Bikini, Panini, Giri. ¡Rapé yo para tus colegas! Tú eres Randy Orton y yo Randy Acosta. Sky's the limit. DVD, Mishini, Giri, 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 Giri. Siri. La diferencia se hace así, aposté por mí. Panini ya ha dicho. Y eso sí que lo hice aposta. Tú le das al poste como Rondón, yo Randy Orton y te doy pan bimbo. Soy el anticristo haciendo vampirismo. A Migi le gustan los amiguitos. Copa Tito o la Copa Konami, porque sabes que yo a ti te doblo como origami a mi ritmo. ¡Duro! Hermano, qué juegos tiene el Fabio. Y te la rima todas, te lo rima todo. ¡Duro, duro! ¡Qué bueno es el Fabio! Tengo a mi izquierda a Fabio y a mi derecha a Miguel. 3, 2, 1. Se la lleva Fabio, ruídate para mí. Claramente, Claramente, claramente. Muy bien, Fabio. Vamos a ver el Navas versus Fabiuki. La que más visitas tiene es Navas versus Nocre, bro. Y mira la cara del Navas, hermano. Que parece que... Bro. Bro, Navas se está convirtiendo en un lobo, Creo que es un licántropo, bro. Se está convirtiendo en un lobo, bro. Delante de todos. Creo que le hemos pillado. Había luna llena, Había luna llena ese día, Había luna llena, bro. Esto es la final. Como es un parabrisas,
Este solo da rimas malas, da la risa. El puro Fabián que se improvisa, sintoniza. Sabes que lo hace, las arenas movedizas. Soy un puente levadizo. Hasta con la voz quebradiza, rimo en el puente levadizo. Que improviso, te dejo como un pervertido, es divertido, te dejo hecho trizas. Me vas a dejar hecho trizas, hermano, yo a ti que te voy a hechizar. Haz una llamada. Yo tirando la llamaradas, la hay que charizar. Si vengo con mi crew de gitanos, te voy a choricear. Esto es mucha calle, 6 meses de solo choripán. Que estás hablando de calle dura, pico un penal. Te dan penitencia y tienes cara de su normal. ¿Qué estás hablando tú de que me vas a hechizar? Cabrón, sal sin techo, te abro el pecho y techo sal, hijo de puta. Cabrón, este flow es prohibido. Tú lo sabes, loco, soy el recién nacido. En tu propio parque, hermano, soy el bienvenido. Pero tu flow no es el prohibido. Tu flow es malísimo, menos mal que tengo inhibidor. Te jodo todo, te hago batido. Primo, de mango con líquidos. Te vas a beber mi semen y todo el líquido amniótico. Representa la clica del Zuli, puta, andamos satánicos. Hermano, qué locura es la base este. Que tiene líquidos amniótico en el semen, bro. Líquido amniótico en el semen, bro. Ya se mezcla todo, ya toda la mierda. Full disonantes, eh. Full disonantes muy psycho, bro. Muy loco, eh. Para ti rima. Para mí, intenta hacerlo, ¿no? Lo que pasa es que no le sale del todo, porque eso, usa los juegos parecidos. En sonoridad. No queda del todo horrible, pero no es adecuado, no está bien, no suena del todo tampoco bien. Me está sonando mucho mejor Fabio, pero lo que dice gana, ¿eh? Lo que dice es muy loco. Nada más domina con mucho humor tipo XD. Sí, sí, es mucho humor. A beber mi semen y todo el líquido amniótico. Representa la clica del Zuli, puta, andamos satánico. Cállense, señores, que se caga y entra en pánico. Soy crítico y cítrico, el micro te hago cítrico. Ha sido divertido verte, haberte vertido el ácido. Para mí está haciéndolo mucho mejor, Fabio, eh. Hago así, hermano, te controlo gol olímpico. Un protocolo prohibido, te violo, hermano, yo soy el maléfico. Tú más aburrido que un partido benéfico. ¿Eres el maléfico? Facturas, facturas. Más aburrido que un partido benéfico. Sí, te saco la Magnum, soy el magnífico. A tu puta la cabalgo, 10.000 puntos para Gryffindor. Si llaman los monstruos, no abras la door. Esto es un marrón, bro. Esto es un batallón, ¿eh? Esto es un marrón. ¿Eres el maléfico? Sí, te saco la Magnum, soy el magnífico. A tu puta la cabalgo, 10.000 puntos para Gryffindor. 10.000 puntos para Gryffindor, bro. De repente era Ron Weasley, nada más. De repente era Ron Weasley cabalgando el caballo del ajedrez, pero se equivocó y era la novia del Fabio. Hermano, si te quito la vida, me sigue la Interpol. ¡Va, qué locura la batalla! ¡Qué batalla más loca! Bro, y esta nueva skin la han parcheado antes de la segunda ronda ya. Ya han llegado los guardias. Será mejor, compadre, que no bajen la guardia. Te presento Alicante Disonante, el rey de la vanguardia. Hablando de Disonante, el Alicante te podría nombrar más de 1.000 que lo hizo antes. Pero mi fiero, yo soy muy fiero y me refiero a que yo aquí dando pasos de gigante. Dando pasos de gigante, please, en un instante, mientras como un guisante. ¡Pareces una profeta enfadada, empurruñada! ¡Miss Carter! Pero realmente yo a Navas no lo veo tan disonante como lo plantea. O sea, en plan, te está rimando todo realmente. O sea, es muy de rimar. Sí que es verdad que te hace una cada tanto, pero
muy poco apreciable. O sea, para mí no es un tío que se dedique a que su forma de rimar sea totalmente disonante como lo vende, ¿sabes? No sé. De mis cartas, bienvenido. Eso es sonántico, pero ¿qué significa sonántico? Que no rima ni una. Porque, bro, para mí este patrón rima todo. ¡Guardias! Mira. Dando paso de gigante, please, en un instante, mientras como un guisante. Pareces una profeta enfadada, empurruñada, Miss Carter. Gis ante Miss Carter, es que hasta te está haciendo multis, es que no sé. ¿Cómo, qué es eso de disonante, bro? Te está haciendo cosas, rima bien, o sea, es consonántico, realmente. Bueno, consonántico es una palabra muy rara, porque los... Para mí una persona consonántica también te puede hacer una sonante, pero disonante es no rimar. Y este tío rima todo. De mis cartas, bienvenido hermano, come de mis partes. ¡Oh! Me follan a mis mundos un segundo, un instante. Instante, primico, por no haber corrido te antes. Con la Miss un instante, yo se la meto y dice gigante. Tú eres el gigante, haber corrido te robé el lingote porque soy el magnate o el mangante. Te lo hago así, cabrón. Tú lees el manga, eres otaku. Yo tengo la polla como Romero Lukaku. Romero Lukaku, hermano, si estás pajeándote con puto pulpo, hentai, como si fueras un otaku. Eres malísimo y pareces down como el Michu. Yo rimé antes con la de pulpo. Pero tu repertorio... Baila al Michu por la cara, Casa, así que no te culpo. Estás hablando siempre de eso, a ver si lo palpa. Pero yo soy quien coge la pulpa y follo sin escrúpulos. Follo sin escrúpulos, primo, yo follo cuando llega la hora del oráculo. Te voy a hacer un test. Porque parece que no tienes testículos. Haces el ridículo y yo el espectáculo. La hora del oráculo es la hora de crepúsculo. De un cúmulo de defectos mayúsculos muy básicos. Guau, está ahogado, bro. Es que tiene que consumir mucha energía rapear con tanta intensidad, ¿no? Está sudando, ahogado. La verdad es que Fabio está muy chill, muy tranqui, pero está siendo muy efectivo. Me está gustando más Fabio, no sé quién gana esto, pero Fabio lo veo mucho más sólido. Va a ser muy básico, si quieres te lo explico. Que soy básico, se ha venido aquí a por un besico. Yo vine aquí a escuchar como rapea el pélico. No escucharte rapea como una escena parabólica. Tú lo sabes que con mi freestyle rompo barreras idiomáticas. Aquí el Fabio yo creo que lo que está intentando es también hacer disonantes, como lo llama él. Solo para intentar jugar un poco al juego de Navas. Porque este patrón, por ejemplo, ha sido full rimas que no riman. Pero no ha estado guay, ¿sabes? No ha sonado bien. Ha sonado mejor cuando él rapea su rollo. Yo creo que siente que tiene que meter algún patrón disonántico, ¿no? Como para agradar un poco al público que se está ahora mismo, o los jueces que están en plan ese rollo, ese que manda. Fabio increíble, ¿eh? Para mí Fabio de calle. Sí, mi amigo, lo pone aquí. Es la final, ¿no? Ah, que ya está. Espérate. ¡Réplica! Pues réplica, bro. Carnero, disparo, soy el marinero o el carabinero, el que dispara primero, y es normal que con esta cara de esta cara y hasta ganar a dinero. Quiero repetir esto, bro. Soy el marinero o el carabinero. El que dispara primero. El que dispara primero, y es normal que con esta cara de esta cara primero. Es normal que con esta cara de esta cara y hasta ganar. Y hasta ganar a dinero. Fa. A dinero. Fa, épico, bro. Es buenísimo, es buenísimo. Claro, no te espero. No me extraña que ganes dinero. Ya no se lleva lo verdadero.
¡Te parto la boca! ¡Ha llegado la hora del héroe local! ¡Los demonios sin bocas! ¡Primo, en tu espejo está Verónica! ¡Tú eres un simple marcando Orbit! ¡Yo no te órbita! Tienes cara de trabajar en el Macauto. Yo soy Rauro y estoy exhausto tras un esfuerzo arduo. Pero soy el canario y el cuento es al contrario. Yo te enjaulo. Te... Lo pongo en la pausa, utiliza la causa. Tú no sabes, loco, la consecuencia. Obedece la procedencia de mis pautas. ¡Dios! La procedencia de tus pautas, hermano. Qué pulcro es, Fabio, tío. Qué pulcro es. Me encanta, ¿eh? ¡Todos te lo siguen por la flauta! ¡Sí! ¡Yo, que me metí a rapero! ¡Pero mi madre sabe que nací astronauta! ¡Puta! ¡No sigas las pautas que te voy a amputar! ¡Hermano, será mejor que mi socio ejecuta! ¿Qué vas a ejecutar tú con esa puta cara, hermano? ¡Puéntate el chaleco! ¡Que yo te despego y te mando a Marruecos! ¡Yo soy un astro, ni astro, follándome a este astro lo pideco! ¡Hermano, qué locura! ¡Qué locura! Nunca he visto al Fabio tan enchufado, ¿eh? Nunca lo he visto con tantas ganas de ganar. Siempre lo he visto en batallas, lo he visto echando freeze muy buenos, pero normalmente lo he visto en, cuando lo he visto en escenario y tal, como que se le comen los nervios, ¿no? Y este es el potencial que tiene, es buenísimo. Lo que en un escenario, si no lo sabe llevar bien, mal, ¿sabes? En verdad quiero repetirla, loco, la del Australopithecus. ¿Qué vas a ejecutar tú con esa puta cara, hermano? Puéntate el chaleco, que yo te despego y te mando a Marruecos. Yo soy un astro, ni astro, follándome a este astro lo pideco. El arcano casi se mata, ¿eh? Colega te la sigue, tú lo sabes, fíatela, es normal que te la pide. Tú lo sabes, hermano, que lo hago así, estoy haciendo historia. Yo soy el que la victoria te la impide. ¡Ah! El que la victoria te la impide, primo. Hermano, pero cuánta calor hacía ahí, bro. Que está recién duchado, hermano, míralo. Pongo el muro de Trump y tú eres Joe Biden. Te fumas toda mi polla porque las drogas no te evaden. Robo con Abdul, tu Navidul, estas navidades. Se golpeó como Kabil. Robo con Abdul, un Navidul, te robo con Abdul, tu Navidul, estas navidades. Está increíble, ¿eh? Es increíble, bro. Está aceitado, ¿eh? Yo creo que después de la batalla tenía una porno o algo, ¿eh? Ya no le daba tiempo a cambiarse en el camerino y dijo, yo ya voy cambiado. ¡Te parto todas las putas cavidades! Voy ya con el uniforme. ¡Blanco, amarillo y azul! ¿Qué estás hablando? Vale, vale. ¡3, 2, 1, dale! ¡Que se maten! ¿Pero qué pasa? ¿Otra réplica o qué? ¿Con toda la réplica? ¡Fabio! Me queda otra y no sé qué dijiste, dijiste algo de Navidul. Hijo de puta, te pongo a surco y escucho, te mando pa' Estambul. Son raperos de Red Bull, nunca derriba mi Bladur. Te mando al sur, sin glamour, pa' Singapur. ¡Bien! ¡Bien! Escucho, Fabio, que lo hace así. Tú sabes, hermano, soy como Benú. Tú eres de los que Benú surfado, su trono. Yo subiendo el tono en el politono y el tono común. En el tono común, lo tuyo es horroroso, va por fosa común. Rapeas como un subnormal. Lo haces mal, no te has enterado aún. No me des mal la lata, que te doy la del atún. Tú, tumba, vamos a ir vestido de azul. Bro, la gente, mucho de que el Navas hace disonantes, lo que quieras llamarlo, pero realmente las rimas que más le han funcionado en la batalla han sido las pulcras. Han sido las que riman de manera limpia, las que suenan bien, ¿eh? Yo lo he notado en esta batalla, que realmente la de Abdul con Navidul, estas navidades, esta, la de bueno, varias que ha dicho, han sido las rimas que más le han funcionado. Y lo ha hecho muy bien Navas, pero Fabiuki es que hoy estaba enchufadísimo, ¿eh? Para mí es Fabiuki. ¡Qué batallón, eh! ¡Batallón! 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 Muy buena batalla, ¿eh? Para de pie.
¿Qué dices, hermano? Que están votando con un formato en una batalla de parque, bro, de 5 minutos, por lo menos. Hostia, bro. Tiene que estar el arcano que no se habrá enterado de nada, eh. Está pidiendo tiempo para terminar el examen. Aquí, iluminando. Todos los que podáis. Está sumadísimo. Ya ves, espero que no haya ganado Navas solo para que la gente no vaya a abrazarlo, ¿sabes? Pues se van a quedar pringados. ¡Y Navas a contar! ¡9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! ¡Qué bien el Fabio, eh! Para mí superior totalmente, Fabio, eh. Muy bien, eh, Batallón, la verdad. Batallón, vamos a ver el de Navas versus Nocre. Navas versus Nocre, Batallón Nacional General Rap 2023. Esta que sale el Navas con una cara de loco. Vamos a ver esta batalla, a ver qué tal. Buah, esto tuvo que ser por lo menos octavos, ¿eh? Porque aquí no hay sudor aún. Aún Navas está sequito. Pero el Navas que llega al evento y se quita la camiseta, lo primero. O sea, lo primero es se quita la camiseta y ya empieza la batalla. Aquí se hace tiso. Vale, vamos a ver. Del nombre igual, ¿eh? Me saco la Glock y que comience la masacre. Tú lo sabes, suena Tigers. Toda la peña espera el Golden Finger. Me pongo rollo dictador, primo, pero no voto a la Falange. Tú lo sabes que acierto hoy en uno, primo, y no soy Tiger. Me habrá contra el Nokia Golden Finger. Ya conocí un Finder girando dos grinders. He cargado las de Tinder porque voy a hacer que corra como el Quinter. Vale, hermano, va loco, eh. Demasiado sacadísimo, va el Nocre, eh. Demasiada intensidad, se le va a ir la voz. Dos rondas así y se muere, eh. Que me ponga con el dictongo, hago hidrobomba. ¿Sabes qué pasa? Que el Navas tiene una voz más potente. Y con gritar menos llega más. Y Nocre la tiene menos potente y ya tiene que gritar muchísimo para estar al mismo nivel de potencia. Con la droga, con las horas, doy más vuelta que un euro en la lavadora. Primo, habla por antes, lo lava tu madre ahora. Llega la tempestad, tú lo sabes que te tiro a la cuneta. ¿Te gustan de la culita? Tira ya para la camita. Hermano, te mando de aquí hasta el hospital. No hay ni una frase cómica. Vengo con clase en hospital. Te mando al hospital que me atan. Me intentan sujetar los machacas. No vacilo hasta con la culata. Soy como Yera, tengo una polla de genia. Soy como Makelele en la servición de Iseniata. Esto es historias maníacas. La realidad ustedes atan. Tienes polla de Keniata, pero ¿quién te folla? A mí una gótica culona me ata. Te da por culo un puto leviatán. ¿Te follas una tortuga o una oranguta? ¡Estás liada, primo! ¡Última! Soy el Leviatán, de lo que la follé, cabrón, la de Viviatán. Y voy a vestirme a los Sirius Black, porque hoy me convierto en Ku Klux Klan. Bro, se le está yendo la voz. Estoy. Me está dejando mal el cuerpo. Cómo acaba sus cuerdas vocales, tío. Está. Para mí, no creo que está fuerte, Pero. En cuanto al contenido, pero la voz se le está yendo. Brother, si rapeando como el cabrón de Frankenstein. Hoy me lucro y te mato con la maldición crucio de Bellatrix Lestrange. ¡Yeah! ¡Agüita el batallón! ¡Vuestros huevos! ¡La réplica, loco! ¡Batallón! ¡Vas a mi derecha, no creen! 3, 2, 1... ¡Viva el rap, loco! Replicarla, ¿eh? ¡Guau, loco, los cascos! Yo. Va a girar un poquito aquí.
parece potente esta réplica. Espera, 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 no he oído la entrada, bro. ¡Vamos! ¡Vamos! Tu brazo ya ha sonado en este bombo. Me doy por muerto y estoy cachondo. Te meto en el baño con menores para matarme una porra. Vas al baño con menores de Tranquis, hermano, si es el colega del freestyle Tranquis. Este no crees, se le conoce por Murcia y en la isla Jeffrey Epstein. Acumulando corazones junto a perdones. No te confundas con lo del baño. Los menores para los que entran en el centro de menores. Vale, el no creo no es la primera vez que tira barras de menores así super random, ¿no? Creo que aquí a Blon también le tiró una así todo rara, tío. ¡Qué locura! ¡Centro de menores! ¡Si tú y tus colegas vivís en cuatro mansiones! Oh. ¿Qué? ¡Estáis intentando vivir de batallas y canciones! ¡Patadas de piso ocupa que mansiones! ¡Otros que se mueven por reproducciones! ¡A eso a mí me comen los cojones! ¡Paya sabe de mi polla sin ningún menciones! Hermano, la última se traba. Lo importante es cómo empieza, primo, y cómo acaba. ¡Mucho hablar de lavadora! ¡Pero tú la ropa no se acaba! ¡La ropa no se acaba en el punto de la droga! ¡La droga no se acaba! ¡Voy a vomitar la pala! Mi camello es como el chino, no se fía. La droga no se acaba hasta que paso yo la napia. Mano, qué locura es esta. Qué locura es esta, bro. La droga no se fía. La droga no se acaba cuando pase yo la napia. Y es un barrón. A ver, la barra es... pues está guapa por el contenido, porque dice que es el más yonki de todos. ¡La droga no se acaba hasta que paso yo la napia! ¡El lava no se droga! ¡La verdad es que cabrón salen solas! ¡La verdad es salen solas! ¡Y aquí qué cojones te sale de la axila! ¡Yo rapeo muy god! ¡Todos me llaman Godzilla! ¡A ti te llamo Godzilla! ¡Eres una mochila! ¡Yo un fake killer! ¡No me hables de las axilas! ¡Tu novia con la boca, hijo de puta, las depila! ¡Mi novia las depila! ¡Esta batalla no la gana ni retóndela a la Virgen del Pilar! ¡Tienes un puto problema eréctil y funcional! ¡La decisión en 3, 2, 1! Navas. Muy bien, Nocre. A mí me gusta más Nocre realmente. Pero bueno, se han valorado cositas. Problemas eréctiles. Sí, es verdad que no hace disonante como tal, porque lo que hace luego es rimarla y dejar la primera barra suelta. Por ejemplo, te rima, yo qué sé, angula con axila, pero luego sigue rimando con hila, ¿sabes? No es una... o sea, al final lo que te hace es dejarte primero con la sonoridad un poco que no encaja, pero luego vuelve a hila, o sea, vuelve a hilar. Las que yo realmente no es una rima que vea, son las que son, que no sé cómo lo veis vosotros, que no, a mí no me suenan del todo bien. Y mira que lo he escuchado en canciones y tal, pero como nunca se había llevado al free, no lo había escuchado del todo guay, que es rimar hila hila con hilar, ¿sabes? Fila con pilar. Yo soy como el Zenith, tú sabes, tú estás en arenas movedizas. Tú lo sabes, loco, quién es el paterno perro que te aterró. Te entra el temor, te atemoriza. Ey, tú lo memorizas, yo de risa memory. Escríbelo en la memory. Yo te lo hago así, cabrón, tú sabes que soy como Ibrahimovic o Abramovic, el Napoli y el Empoli. Mi chupisa cocina con su abuela y improvisa de veras. Si saco la visa pa' mi bisabuela, duras una misa entera. Mi grisantemo me está diciendo el tiempo que te queda. Por eso me das pena, te voy a poner a cuatro y te voy a llevar con nenas. Yo te voy a empujar de la cornisa, te voy a estrujar y voy a dibujarte la sonrisa. Tu abuela con la
avisa de tu bisabuela cuando ganes en un visa, visa, visa. Ya la dije yo hace par de meses, me sale en misa. Tú sabes, loco, que lo hago así, en improvisa. Hago un himno que te hipnotiza, la pitoniza. En mi país, mi raíz no cicatriza. Cicatriza con el fuego, cicatriza si tu autoestima se come tu ego. Si aparezco en el vis a vis, muero. Avisa a mis abuelos luego. El Michu es God, ¿eh? El Michu es God, ¿eh? Estás sintiendo el riesgo, el peligro de tenerlo, las ganas de convertirlo y la fuerza para mantenerlo. ¡Oh! Cabrón, tú lo improvisa. Cabrón, el bisabuelo, pero el tuyo solo pisa. Ey, era como la sonisa. Ey, ey, el mío pisa el cielo y su pelo lo acaricia la brisa. Fabio que improvisa en un mundo paralelo. ¡Oh! Te doy un caramelo, esto es cara a cara, me lo tomo bien fácil y a risa. Tipo fuego, me lo tomas a risa y no hables de mi bisabuelo. Que por su sonrisa muero, la puedo seguir hasta que aterriza el fuego. Soy el pisacuellos de raperos que creen que son de camellos. Narcotraficantes, no vais a ser traficantes por vender dos sellos. Que hasta el rey se sintió plebeyo. Oye. Creo que esta ronda me ha gustado más Michu que Fabiuki, ¿eh? De verdad. 3, 2, 1, Michu. Y con el Fabio, rap de barrio, rap para el barrio. Salgo, algo de cambio. Salgo como Salgado y meto a diario. Yo, la cancha es mi barrio. Ey, ey, la cancha es tu barrio. Pero yo te pego un barrio. El Fabiuki te barrió del barrio y te vas para el río. Por eso me río en la calle y en los escenarios. Podrías estar en los escenarios de España. Con tu talento no me extraña. Pero fumando porros te autoengañas y podrías ser el mejor rapper de toda esta calaña. Ey, ey, ¿qué dices, loco? Ahí le ha tirado florecitas, ahí le ha tirado florecitas. ¿Canirías a mirar buen rap de nuevo? Bueno, si me invitasen, puede ser, sí, ¿por qué no? Tú te crees de United States, pero yo represento Made in Spain. Voy todo fumado y gano batallas every day. Yo voy con tu camiseta, Passenger de Fly, Emirates. Esta puta me la chupa bien, no es United States, ¿eh? Voy con un look francés. Y saco la virtud y estoy sacando 3.000 de plus al mes. Ey, ey, hablando del look, pero Fabio que esto no lo usurpa. Y tú vete a la onda que eres un nunca unca y nunca ganas tú. Yo estoy en la catapulta, el puto Fabio que divulga flow de sur. Pues yo vengo del este, Snow Beach, es Flow Beach, no tienes como este. Gangster que les cueste, tú vienes del sur, yo del suroeste. Hablando del Flow Beach, me llaman a mí, tu mami, pasta Miami Beach y mi bro dice no cheese. Si llega el puto Fabio y tú sabes que te da parte de clase como el FIFA Street, listen al repeat, con el beat. Ya, ¿no quieres subir a la FMS de semado? Pareces retrasado. Palmarina Beach, yo en una buena rima tuya vi, yo estoy en mi reservado. Ey, en FMS me verán hasta el hartazgo. Y estos mequetrefes no se merecen mecenazgo. Por eso, cabrón, Fabiuki tiene los rasgos del liderato y también del liderazgo. Yo, del liderato, yo quiero que esté atenta en la mente del literario. Rapeo con skills, me los pide el barrio. Tienes que aprender de mi skill lectario. Estás diciendo de que eres un literato. El Fabiuki te cohibe e impide tu liderato. Yo el líder liberal, en la litera o en el litoral. Es Oliver Kahn contra Oliver Kahn. Muy metriquero, el juego de esta batalla. Muy, muy, muy metriquero. Me ha gustado ahora un poquito más Fabio, creo, O sea, ahora no veo más réplica que antes. O sea, mira, bueno, mi derecha, no, Michu, en 3, 2, 1. Se la lleva Fabio. Unánime, Yo no veía réplica esta batalla. La verdad es que Michu me ha gustado mucho más. Riata para el Michu. La primera ronda y en la segunda más Fabio. God, God, God. Muy buena batalla. La verdad es que Michu tiene un nivel increíble, Core versus Gonka. Vale, va. Vamos a ver esa. Core versus Gonka. Vamos a ver. Cadia hasta Alicante contra el Gonka. Lo que piense el resto no me importa. Golpes en frases que son tortas. El resto se vale, una cosa, chicos, ¿este quién es? Porque no tengo ni idea de quién es Core ni Gonka. ¿Este quién es? De momento veo flowsito, De momento estoy viendo flowsitos.
Igualmente yo estoy buscando la cena puesta. Y si no me la busco bien fuera. Demasiado bueno, no lo pienses en la cabeza. Eso me sale por talento innato. Lo siento, esos niñatos no entienden mi naturaleza. Ya no queda rencor, amor para la persona. Consideré el alma y ahora no toca abandona. Me toca con Dragonca y eso es algo que no importa. Te comiste de la tarta y aprendiste con dos tortas. Ello aprende, aprende. La palabra va con calma en el subconsciente. Soy el mejor contrincante. Antes de juzgarme, valórate enfrente. Por supuesto, para eso debo conocerte. Pero igualmente creo que no eres tan relevante. Yo sigo con la mía, por eso que estando muerto camino siempre para adelante. Como sale, como si nada, como casi nadie. Bailando dentro de mi sample, poquito lo entiende. Me parece que estés diferente dentro del ojo del Tiger. Si la pena es la condena, voy a morir condenado. Aparte de pesado, se te nota, va pasado. Como dices que representa el hip hop, eres un temporizador, tienes los segundos contados. Maniga, ¿qué pensaba que...? Oye, este pavo rima muy bien, o sea, rapea muy bien, O sea, me parece que este, en un añito o dos, cuando pula el flowcito, va a tener un estilo muy único, muy suyo. Esto no es Barna, pero te doy la bienvenida. Claro que esto no es Barcelona, pero la gigante es tía. Este es de Barcelona. Tú eres un capullo que piensa que se lo fluye. Llega el core, lo destruye. Yo lo intuyo como sale, como si nadie entiende. Yo soy como el Zulebe, estados diferentes. Estilos omniscientes, manito. Esos pavos me los como de poco a poquito. Yo no cuento nada porque no lo necesito. Igualmente mi legado puede ser tu proscrito. La camiseta buena, si ves que transpira. Aparta, apártate y respira. Estoy viendo la mentira en el cristal de tu gafa más que en el de tu pupila. Este, el Gonca es este, ¿no? Es una vida de la cual apreté el tornillo y ahora gira. Ten cuidado por donde tiras, tequila o ron, decide para la herida. Muy bien, muy bien, Me gusta más Gonca, Me gusta más Gonca. Ok, ahora uno. La fortaleza, ahora vende inteligente y que tiene fuerza. Si los raperos se basan a hacer bolos, voy a hacer que toda esta gente sea adicta a ver rodar cabezas. Yo empecé antes de que tú empezases, lo que pasa que parece que nunca te diste cuenta. El más rapero no es el que más la vive, sino el que aparenta la menos apariencia. No, sin enfoque, no está ganando, te ganando toque y te acabo goleando. No te enfoque, que yo sé que te gano, no te hago coreos, al core misiles coreanos. Misiles coreanos, esa mierda vale en vano. Si quieres te la clavo. Se acaba la base, pero paso. Rapeo sobre pipo porque a este chico yo le pego un repaso. ¿Un repaso? Entras al lío. Los rappers van de mayores, pero son críos. No sabes del frío de que saltaste del vacío. Hasta que hace el pipo que es de los míos. El pipo es de los tuyos, pero si me compadezco, quizá pues te hago el lío. Me da igual que no sé. El CBA, bro, está preparado para cualquier disturbio que haya. Que haya arreglarlo, Ahí se acaba el beat, instantáneamente entra con el beatbox, Pura alma argentina, se nota que es argentino, De los míos, porque los que son buenos yo nunca desconfío. La base se ha parado, no ha hecho una paradita. No tenía ganas más de escucharte tirón freestyle. Seglón me ha dado la pista, pero ahora soy el protagonista, soy quien lo averigua. Averígualo siguiendo las pistas, la clavo sobre todo. Hermano, qué entrada, Porque encima le dice averígualo siguiendo la pista y entra el beat. Averígualo siguiendo las pistas, la clavo sobre todo. Un timing duro aquí, ¿Qué me vas a contar? Entiendo que la gente le vayáis a gritar, pero también tenéis que aceptar que su mejor patrón ha sido una casualidad. Factura, factura. Lo siento, esto no es casualidad. Yo soy como el Don, mantengo la dualidad. No te importa el final, no tengo guardada, pero tengo base para volverme criminal. Muy bueno el Gonca, Si no, el otro también es bueno. Pero me ha gustado el Gonca más, tío. Yo creo que se la lleva 100%, ¿no? Hacemos free porque siempre
reflexiona. Pensaba que había punto, pero ya no hay punto, solo han puesto coma. Tampoco no me asombra que me hablas de Duarte, que sepas que Duarte también viene de Barcelona. Claro que viene de Barcelona, yo tengo una mendecúa que me vuelve doble persona. Yo si quieres voy a tu ciudad y a todos los que son como tú los dejo en tu lona. Ok, el juego tiene. Tengo a mi derecha Bruja, a mi izquierda Core, y el jurado me da el veredicto en 3, 2, 1. ¡Se la lleva Gonca Ruiz Torres! Claramente, ¿no? Claramente la de Gonca. O sea, muy buena. ¿Alguna más que debamos ver? Hay muy buenas batallas, ¿eh? Mira, aquí pone batallón. Eso es que es un batallón, me la veo. Pone batallón, me la como. Darle duro, coñetes, a coñetearlo el ritmo. Piensa que tiene cara de boludo el Bibi. Amigo, nos sentimos el mismo feeling. Hoy día le voy a robar el móvil. Para que un día tenga un tema de exhibit. Motherfuck, entra el flaco confianza. Saco la lanza y te abro la panza. Para estos boludos, le robo al pibe y se va Paco Arkansas. Se va Paco Arkansas. Juro que hace un rato le hago un nudo en la garganta. Acaba tragando tantas que la mamanta que le llama mamá paga faltas. ¿Qué me dices, mala? Poco, escucha loco, rapé y clavalón, poco. Nadie entiende el estilo que yo enfoco. Una vez he conseguido mucho entregándole muy poco. Esa fue una mala portada. A tu lado vos sos Barack Obama y yo cara cortada. Eso es un hecho. Por eso te destartalo y después te abro el pecho. Oh, motherfuck, eso te pasa, pana. Tenés los ojos de que fumas porros que duran una semana. Esas cosas sí son malas. Yo me fumo un Bob Marley que me dura dos caladas. Fumo en vas. No tiene lógica. Menebra, ponle ginebra con tónica. Ten cuidado, tienes la peste bubónica. Me estrello el corazón del pecho, llámame Tony Stark. ¡Ay! ¡Vamos, Iron Man! ¿Lo intentas contra mí? A veces yo me distraigo tras ver la cara de la gente que me anima. Das crima, escribas un golpe cuando subo a la tarima. Bro, no dijo nada, clavó solo la de Iron Man. Yo aparezco rey de Egipto, traigo el Cairo acá. Me llaman de Brasil, soy el rey del Carioca. Le pego a la oca, el Paco, manos de piedra, mente de roca. Me van a llamar en St. Washington porque disparo como un patriota. Antes se nota que oculta el cate free, no se nota. Entonces, porque el que hace el hueco para ver que la explota, intentando clavar la cuarta para sentirse el puto crota. Eres el argentino, deja el pepino, que se relaja el destino, que voy harto de vino y lo comparto con mis primos. Lo mío hardcore, me juego los cuartos en el casino. Oye, de verdad, muy buena batalla, pero me está gustando mucho Paco, mucho más que Bibi. Mira que Bibi arrancó más fuerte, creo que está cerrando mejor Paco, A mí me gustó más Paco. ¡Tres, dos, uno! Ya sé que le entraba, por tanto movimiento pensaba que la pensaba. Por tanta gana de entrar, pero luego no la entraba. No le renta soltar una, tal vez que luego no acaba. Está clavando la cuarta el toy. Y me decís que no soy un cazaflap, que soy un toy. Si soy de Argentina como el Daca, Trill y Lightoy. No los conoces porque sos un fanboy. Pero no me extraña. Me insulta que quiere entrar dentro de las pirañas. Le dice pelotudo, que al final todo me extraña. Vicente come lasaña, defiende, soy comesaña. Vicente come lasaña, come cogote, como en Transilvania. Yo te robo la cartera, es un golpe financiero, la nueva gran hazaña. Esa es la gran hazaña. Tranquilo, soy Garfi, tengo muchas artimañas. A mí me da igual el ranking siempre de España, porque le fruta y le gusta, le están tirando la caña. Está perdido y es un idiota. Se trabó en muchas, es una mascota. En mi barrio rapeaban cuatro gatos y te aseguro que ninguno tenía botas. ¿Rapeaban cuatro en verdad? Pues en Barcelona no entres en el quinteto ideal.
Lo mío suena a L'Oréal. ¡Tú ten cuidado, modelo de L'Oréal! ¿De L'Oréal? ¿Eso es rapa? ¿Hacerte el rapero y tirar la marca? Yo no soy de Barcelona, de zonas cómodas. ¡De Argentina, Córdoba en el mapa! ¿Dónde estás pisando? Se llama España donde estás improvisando. Aquí con la visa ya te estaban avisando y cuando pagaste la visa te la estaban requisando. Soy italiano aunque me enganche. Buongiorno, principessa, perdón que te manche. Me odia que sea un comanche. Perdón, español, Pedro Sánchez. Este tío retrasado que me habla en argentino me lo llevo pa' aquí al lado. A las de mi vivienda o pa' las mil, escucha, hermano, pa' que te diga cállate a chantar muy gitano malo. Gitano malo en free, pero te pregunto, ¿eso es pa' ti? En las 400 yo compré hachís. Pregúntale a los pibes, nuestra estadía está ahí. ¡Tiempo! ¡Río, río, río! Muy buena batalla, yo creo que van a dar Bibi por el cierre final, pero ha estado muy bien Paco, ¿eh? ¡El ojo, tres ruidos! En cuanto a rapeo me gusta más Paco, yo disfruto más a Paco. Pero sí que es verdad que la réplica en cuanto a la batalla argumental a lo mejor se la ha llevado Bibi. Paco, te veo a mi derecha, Bibi en 3, 2, 1. ¡Se la lleva Bibi! Estaba claro. Este tipo de batallas, los argumentos mandan y aunque haya estado mejor Paco, al final es importante. Climax versus NQP, vamos a verlo. Justo será aquí, bro. Hermano, que rapeando tiene el arte. Aunque haga de caliente, este tipo viene al arte. Tienes tanta tinta, bro, como un pulpo cabrón tatuando en la cárcel. La verdad, hermano, que yo tengo el rap y tú a de tus amigos a quien usurpas. Después de hacer el mal y de matar con el cuchillo, no vale pedir disculpas. No vale disculpas si te clavo la bala, suena clic, clic, clac en mi clock en tu cara. Dime, dime, dime que las tengo que parada, que yo ya improvisé cuando ninguno improvisaba. Cuando las luces estaban apagadas, cuando no había fila, ninguna dama, cuando no había RQ ni ningún Quesada, ya lo tuve todo cuando no valía nada. Cuando no valía nada, soy Romario y con la bola luego el Vasco de Gama. Ha tirado ahí al juez. La verdad que yo vengo y gano, brother, hoy le saco los colores. ¿No reconocéis la gama? ¡Ah! ¿No reconocéis la gama? Soy Pau Gasol en Memphis fusionado con Aldama. ¡Oh! El puto niño de la trama, pijo, que su madre le hace la puta cama. Le hace la puta cama, sobre todo si le hago una llamada. Climax con su hermana. Tú eres Gasol fusionado con Aldama. Yo Shaquille O'Neal fusionado con Wembanyama. ¡Oh! Ahí la llevas en tu cara. Vuelve a repetir que la traigo preparada. Que mi batalla casi Kenny graban. Yo rapeando Flemmy como Kenny Arcana. Como Kenny Arcana, que si no lo piensa ni la acaba. Chale, gana papá, vengo a descorchar champán. Tú a disfrutar con el cava. Acabaré, acaba en la red. Es el cabaret, eres el zumpies, la mierda humana. Me cago en el habla hispana, como el freestyle puede llevar tu cara. Última. Puede llevar mi cara porque rapeo y el MP y el Acru me respetaban. Y eso a ti no te pasa, así que te calla, que hay muchos gusanos para una sola manzana. Así que cállate, tú bebiendo cabaret. Muy superior, ¿no? En NQP, muy superior. Yo en un cabaret, a mí me banca el Acru, me banca el MP, así que para mí es un halago que no me banque él. Muy superior, muy superior. Que yo empezaba tú muriendo en el aire como Emiliano Sala. Te felicito, Climax, nueva arma desbloqueada. Tirar una prepa sobre una preparada. Que no me toques, que te engancho en el potrero. Van a guardar silencio en las niñas y los porteros. Soy Emiliano Sala, vuelo cuando quiero. En la sala él es Emilio, nunca sirvió de portero. De juez hay Arcano, el Quesada, y una chica que no sé quién es. Yo no soy Escala, en la sala se acota. Yo soy Rivario, idiota. Porque si marco un hat-trick, Johan Cruyff me invita a copas. Johan Cruyff le invita a copas. Soy un patriarca y aquí manda mi garrota. Aquí manda mi garrota, hijo de la perra. Esto es la tierra, fíjate cuando rota. Esto no es la perra, eres una perra fría. Oye, Rusia con la guerra fría, ¿quién me entregaría? Yo soy la guerra de Rusia. O tal vez Frozo, no vacilando, olas dentro de Yakutia. La verdad
que no tiene excusa. Le toco un blues para desnudar su blusa. Es una piedra, la piedra de Medusa. Que te las piensas todas y ya no pongas excusa. Yo no he puesto ninguna excusa. Escuchando blues, puff, te quité la blusa. ¿Qué excusa? Este es el único rapper que la base usa. Dame tu meñique, te lo corto, soy Yakuza. Eso ha sido bomba. Toma mi meñique y aprecia el anillo de Michael Jordan. ¡Vais a ver a Latinoamérica en Europa haciendo bombas! ¡Haciendo bombas! Dios. De marfil yo ya surfeé la costa. Dame tu meñique, yo el anillo de Jordan. ¿De qué sirve eso sin Pippen ni Rodman? Sin Pippen ni Rodman, el mal pirata siempre se cae por la borda. ¡Qué putada que tengas la polla flaca y la fiesta te la arruine una gorda! Se sabe, tú eres braille, equilibrista, maestro de naipes. Yo soy Jordan en el cipher y me junté con Billy Elliot para dar mi último baile. Oh. Este yo lo mando a Kelly, Billy Elliot, y viene con el peinado de Billy Ellis. Oh. Ya me estoy rapeando Prince Michelin y Peter Lin, un golazo de Michelin. La segunda más ajustada, ¿no? A mí me gusta más NQP por el rapeo. Que supongo que es lo que le ha hecho superior en la batalla. Argumentalmente, a partir de la segunda también ha estado por encima Clímax. Pero me ha gustado más NQP. Aunque puede que se la den a... Sí, para mí NQP o réplica. Pero seguramente se la den a Clímax. A mi izquierda Clímax, a mi derecha NQP en 3, 2, 1. Se la lleva. Mira, una réplica, Arcano ha dado Clímax. Que se ha dado Clímax, Clímax, NQP o réplica. No. Bueno, vale, me habéis dicho Krul versus Navas y justo está aquí esta batalla. Vamos a verla también, va. Primo, ¿tú que eres el Krul? Viniste de rojito y te va a salir azul, yo que me meto siempre a full y tú pareces más. Esto es Alicante, esto es la General Rap de Alicante. A luna full del Estambul, hermano, yo atómico, tú lo sabes, primo, esto sonido supersónico, Bueno, va super loco, buenas noches, Tabitrón. Va súper loco, Te arrancó la cabeza de Kidra mientras que me fumo mi hidropónico. Mira, voy a demostrarte lo que hay, porque lo bueno tal que siempre va de frontline en la ciudad del. Eso es una lolbar, ¿verdad? No la he entendido mucho, pero ahí, pum. Rap no se rellena ni si es un punchline. ¡Gilipollas! Yo soy asesino del que no avisa. Eres blanco y delgado por tu forma corporal, parece la lámpara de pizza. Un pedazo de chupapollas que solo me dice gilipollas en medio de una batalla. Salte y dímelo fuera, que te parto, primo, la cabeza y todas las vértebras. Te vamos a romper, primo, en esta puta esquina. Me importas una mierda. Welcome to the hell, esto es el escape. Hermano, va loquísimo, es una locura, es una locura lo loco que está. ¿Desde cuándo Broly tiene que hacerse un sparring con un palillo de dientes? ¡Que me pega fuera! Me he criado niños como tú, así de tontos en mi escuela. En Granada no se le torte a cualquiera. En Granada no se le torte a cualquiera. Me voy con un coche y le pego a tu Andalucía. Os creéis muy valientes y luego salís por pierna. Maricón, no pongas tantas caritas que te vas. Eres un puto maricón. Que sepas que pasa zona hasta el kebab. Información. No era el momento, pero nunca es inadecuada. Información que puede venirle bien saber. Por esa zona está el kebab, por si luego te entra hambre. Ahí lo tienes. No te preocupes, no tiene nada que ver con la batalla, pero te viene bien saberlo. Solo voy a tu entierro para decir tu color blanco de negro. Que le pegas a tu Andalucía, no puedes pasar del norte desde Peña Perro. ¿Qué te crees que me vas a ganar? Ponte las gafitas de sol, que después de esta paliza tienes que invocar a los Men in Black. ¡Arriba, arriba, arriba! Qué batalla más rara, En cuanto a diversión, me está entreteniendo más Navas.
Yo de momento Navas. Sí, Navas es un show. Me parece más entretenido. Se ha equivocado cogiéndote a mí, siendo en tu parque, pensando soy un rival fácil. Tú no eres Navas, eres César Navas, un defensa retirado del Racing. Retirado del Racing, te mando pa' Menorca, primo, a que hagas Balconi. ¡No me valen tus cuartas, primo Toche Free! Este tío... En verdad, hace tres barras solo, Hace tres barras. Hace la primera y luego hace un y tira una cuarta barra, que realmente es la tercera. Su tercera barra normalmente son tres es. Tío medio tonto, pero aquí viene de que sabe de todo. Por favor, alguien que sepa de rap, que le explique que pájaro nunca rima con eto. ¿Pájaro no rima con eto? Sí, ve y cuéntaselo a los de mi gueto. Aquí somos expertos en saber hacer rimar todo. Si no está rimando nada, pero como siempre a los buenos le grita la grada. Hablas de gueto, un colombiano que puede ganarle a tu clica sin dientes, lo ha perdido por la plata. Los ha perdido por la plata. Llama a tu colombiano que ha caído en aduanas. Por mí que te mueras y una enfermedad mala contraigas. No ha caído en aduanas. Era tu pedido y no ha pasado nada. Es verdad, ha caído en aduana. Un paquete de camisetas que tenías fiadas. ¡Coñete! Camisetas fiadas, hermano, me voy y robo en el Mercadona, en el día, donde sea, primo, ya por toda la zona. Hermano, no me preocupo dónde cenar. Es que eres malísimo. Escucharte me da un infarto. Si eres el típico que está en el Mercadona y te preguntan las abuelas por qué llega lo más alto. ¡Qué locura! Abuela me llama para llegar a lo alto. Será la tuya parapléjica, la mía pegar un salto. Mi abuela te mataría a puñetazos. Mira un salto, pero no llega de largo. Y como tu abuela tiene el brazo corto. Mi abuela te mataría a puñetazos, bro. Es la verdadera G, bro. Verdadera G. No coge lo de arriba y siempre hace las caldos. Primo, siempre ceno caldo. Sí, por eso te vas escaldado. Yo te rompo todo el labio y me voy a fumar con Fabio Coentrao. Me vas a fumar con Fabio Coentrao por eso de la liga. ¡Tiempo! Ya está. A mi derecha, Cruz, a mi izquierda, Navas en 3, 2, 1. ¡Se la lleva Navas! Más entretenido, Navas, más loco, pero más entretenido, la verdad. Mr. Aarón versus Nocre, ¿qué tal? Nadie fue elegido para empezar. En Alicante ya es algo habitual. Pero han formado un círculo y es astral. Mister, bienvenido al ritual. Si yo le meto, suena rap. Suena el bombo, suena el clap, suena el rap. Lo tenemos, represento mi ciudad. Tengo 10 ojos, represento una deidad. ¿Qué parece el notas? Aporta aquí. Dime mi nota, a saber qué aportas en sí. Ya sabes, loco, a mí no me importa el beat. Lo paro, ya cuchillos es como estoy contra ti. No son hermanos porque tienen huevos. Que va, no me eligen a mí porque tienen miedo. Pero yo me asusto de ti. Para perder en primera ronda hay muchos pasos para seguir. Muchos pasos para seguir, que sabes, que sabes de esto. Yeah, yo, créelo. Sí, me estás hablando de los miedos. Esta vez aprendió que conmigo corren de ellos. Sí, lo tengo con silencio. Lo tengo con los gajes del oficio y el desprecio. Estoy con los pies colgando desde el precipicio. No me creo los cuentos de los putos principitos. Sí, con mi hermanito soy el rey. ¡Qué energía! ¡Hijo de la gran puta! ¿Tú qué vas a joder? ¡Compadre! ¡Me vas a joder! El miedo lo conocí cuando se fue mi padre y no supe qué hacer. ¡No! Vale, soy hierro. Tú eres mi fucking cachorro. Te cojo de la cadena como un perro. No tires agua, hijo puta, yo lo ahorro. Dices que soy un perro. Si tiro agua al suelo, cabrón, es porque tú entierro. Esto se llama fobia, pero no soy blanco ni negro. Estoy en el Japón, me he tatuado 4-7 porque espero estar reintegro.
negro. Y no sientes menos pringo. Cuando murió mi abuelo, era un domingo negro. Hermano, el nogre, tiene que hasta perder calorías, miles de calorías en cada batalla, eh. Es completamente psycho, se vuelve psycho. Nogre top, a mí me mola mucho cómo rapea, eh. Pero es muchísima intensidad. Lo vive, eh. Candela, hasta la base me odia. No quieres tirarle, cabrón, vas a sentir claustrofobia. ¿Qué es? Vas a joder, ten fobia. No me des un beso, que no soy su ex novia. Me la sigues del siguiente, porque es mi homie desde siempre. Yo no me estreso, si te doy un beso es de la muerte. ¡Tiempo! ¡Ría, ría, ría! ¡Qué locura, eh! ¿Batalla? Para mí Nocre totalmente, eh. Totalmente por encima Nocre, o sea, no... Yo soy el náufrago del kayak en el río. Motherfucker, de ti me río. ¿Qué te crees, tío? En el Everest mío. Motherfucker, vengo a reclamar lo que es mío. Lo que es mío con un tanque, yo disparando panzer con cañones de gigante. Hermano, llega sin no estar al alcance. Lo siento, los míos son más griegos y de Tánger. Sí, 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 son de Tánger. A ver dónde está el chocolate, primo, deja que lo alcance. Bala, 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 modo foco, no superarás mi embalaje. Bala, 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 yala, yala, lin. Tiene cuevas cagadas de marroquí. Si selló la placa, tengo cara de pakistaní. Porque yo nunca me rayo de pakistaní, pero el paki está aquí haciendo de gallo. Un rayo nunca fallo, esta vez chocolate se lo meto el culo al payo. En el culo al payo, lo que hoy no me molesta. Vienes de gallo al payo, te corto la directa. Rapear corazón roto, no sabes cuánto me cuesta. Mola porque dentro de su locura y su intensidad también hay frases que te mete de la nada súper profundas, eh. O sea, en verdad me encanta el Nocre, tío. El Nocre es God, eh. Te mete una frase ultra profunda dentro de su locura intensa de energía de terremoto con un panther. Yo soy el desqué, yo, el placer de todos es yo. Yo tengo la droga más pura que nunca me. Yo, joder puta, yo no corto cresta, voy al cuello. Y de ser es un desqué, yo, no brillas tú, donde esté yo. Sueno haciendo el cricket como Tony Cross. ¿Qué quieres que te preñe, cabrón? Uf, el Nocre va duro, eh. Tira jalón el que te enseñe mejor. ¿Te quieres matarme, niga? Mira, compadre. ¿Por qué repite rima? El Jaloner me enseña mejor. El Jaloner ya alicante alumno y profesor. Estoy a punto de vomitar, cabrón. No cuido mi alimentación por la depresión. El Jalo es tu profe. ¿Y por qué sacas un menos dos? Yo soy la voz, ¿no me conoces? Soy Mr. Adon, el dios de dioses. Última. Jaloner con el menos dos no te conoce. Yo soy un menos dos y un menos doce. Habláis todos de esquizofrenia y solo yo oigo voces. Hermano, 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 ¿por qué está tan loco, bro? ¿Por qué está tan loco, bro? Míralo, míralo. Yo soy un menos dos y un menos doce. Hermano, esto lo ve un psiquiatra. Esto lo ve un psicólogo, un psiquiatra, un lo que tú quieras, bro. Y una cita al menos lo obliga a tener. Al Nocre. O sea, un día de cita, que luego no es nada, sí, luego es un tío todo normal. Pero al menos una revisión, un análisis le hace, bro. De verdad, eh. Habláis todos de esquizofrenia y solo yo oigo más. God. Es Dios. Totalmente Dios, eh. Totalmente de Nocre, eh. Totalmente de Nocre. A mi derecha Nocre. En 3, 2, 1. Se la lleva Nocre. Totalmente. Totalmente. ¿Alguna del Nacho argentino? Recomendadme alguna. Oye, ¿y el cabrón qué tal estuvo? ¡Tengo una del cabrón! 3, 2, 1. Vienes desde Cádiz. Y te vas traumatizado y gratis. Por favor. Sigue. ¿Por qué me interrumpes, maricón?
Ya sabía que cambiaba para las direcciones, porque es un interruptor. Y por eso no me gusta. Tú rapeando tienes muy mala conducta. Eres tan feo que me frustra. Creo que vuelves una reta, la rotonda de niñas de la curva. Tú que rapeas prototipo como todos los chicos, creo que te lo aplico a los urban. Por lo visto yo lo hago bonito, soy el yoga bonito de los niños y de la urba. Que me llame rapero prototipo de formato tú a mí. Es como si Cristiano le dice a Messi, solo marca, se vale asistir. Bro, ¿qué tendencia hay ahora, tío, de que todo el mundo hay que rapear sin camiseta, bro? ¿Por qué hay que quitarse la camiseta? Vale que hace calor, pero ¿tanta? ¿No te puedes ir en tirantes a la batalla? Hay que quitarse la camiseta, yo qué sé, bro. Pero tú... Me cansa tener que ver una batalla y comerme cuatro tetas, tío. Solo quiero ver una batalla, no quiero ver tetas y pezones, bro. Foda, no se vale asistir. Tu novia no va a ver a tu novia, pero va a verte a ti. Por favor, si solo me das vergüenza. Yo rapeo bien, pues mantengo toda la esencia. Esto es cuestión de experiencia. Los defectos son facultades que nadie ha tenido en cuenta. Por eso que dices no renta. Yo tengo un flow de verdad de los 90. Por lo visto tú eres como la compra oferta, porque eres malo y da igual como lo venda. Esos flows de los 90, pues me dejan de molar los 90. Mi polla en tu culo es tu 1/8, porque no entra. Me esfuerzo, lo hago por la fuerza, pero no entra. Menudo tarabo y más fumado que concentrado, y ni tú me desconcentras. Creo que eres un alienígena bastante extraño. Si quieres yo te cojo y te hago daño. No me mola los 90, pues muy tacaño. Los 90 dejaron de molar hace 5 años. ¿Qué me cuentas? Es la verdad que tú vienes de rapero, de super rap. Yo creo que te escucha rapear y le entra un cólico en el oído a Butan Clan. ¡Tierra, ruido, ruido, ruido! ¡Dos, uno! Autopista, el camino es la carrera que hacen gasolina para que convierta en artista. Por lo visto no estás entendiendo, el arte no se vende, no es la inversión de un par de mil euristas. Bro, te estamos escuchando. No hace falta que rapees tan alto. Te doy un consejo, si vas a hacer el ridículo, que no sea gritando. Por lo visto, la gente no lo asume. Yo grito para que el mensaje después no se dude. Es verdad que yo estoy gritando a todos de la batalla. Pensaba que este gordo era un pedazo de cerumen. Sí. Un pedazo de cerumen, no estoy gordo, estoy fuerte. 6 meses de volumen. Eduard Cullen y Eduard Cum-en. Y eso es mentira, como una mierda de rima, de polla me vacila. Por lo visto eres más malo rapeando que el Dila. Y las barras que yo monto son defecto de la vida. Pues sí, te vacilo de polla. Tengo más que tú y menos que la que te folla. Se llama Oscar, porque está de la olla. ¿Y tú qué coño me estás contando? Con la cara de gordo envejecido de modo random. Este se cree en toda la puta que es el jefe del puticlub, porque siempre ve dinero y nunca está follando. Soy el jefe del puticlub, pagué mis cuentas, hice lo que me representa. Me gustan las drogas y la delincuencia, me metí a rapero, me hacía proxeneta. ¿Te gustan las drogas y la delincuencia? Pregunta a los presos de 5 años, a ver qué piensan. Por lo visto tú no has entendido de la calle, de los detalles y del rap conciencia. Y tú eres muy concienciador, siendo un formato formateador. ¿Sabes lo que pienso de los presos de 5 años? Que se escapan peor que yo. Por lo visto tú eres el peor. ¿Quieres que yo te hable desde la prisión? De verdad, el cabrón es un cabrón, ¿eh? Es como un villano gracioso. Que sabes que es un hijo puta, pero te cae bien, ¿sabes? El formato un delito se hace de un ordenador. Por ¿sí? lo visto dice en Galicia, habla un organizador. Última. Menudo retrasado, habla un organizador a un desorganizado. Me tienes harto, ¿cómo va a cambiar el mundo si no cambian ni las cosas de su cuarto? ¡Tiempo, arriba, arriba! Para mí totalmente cabrón, ¿eh? El cabrón totalmente. ¡El jurado lo tiene! Tengo a mi izquierda FaceMeet, a mi derecha cabrón en 3, 2, 1. ¡Se lo lleva cabrón, ruido, tapado! Lógico, ¿no? Logiquísimo.
Vale, Nacho Argentino versus Elegido. El de Navas no creo, sí que lo he visto. Yo si pienso para el parque esconderse, Quentin Tarantino, Martínez Scorsese, pese lo que pese, lo siento, pero yo sin matación, Sánchez quiere el verse, así de fácil. Si quieres se lo digo, al vampiro elegido, trabajo molido, si quieres yo se lo digo, el Nacho Argentino, él improvisa, pero con cachos clandestinos. Sí, el Nacho Argentino, contra el elegido, está en la fucking mierda que me ha elegido, que lo que papá, el parque que más rapea, que lo que Marín, ahora sean bienvenidos. ¡Que papá, te toca contra Superman, te voy a arrancar la capa! ¿Sabes? Que yo tiro un luz de más, tú agarra mi pulay con esa cara de julapa. Me chillan porque grita, yo tengo voz bajita. ¿Sabes lo que significa? Que convences por la energía que transmite y no por las ideas que aplica. Lo que me diga, si vamos a votar al que grita más, los 300 euros se los lleva la afición de las torpilas. ¡Oh! La afición de las torpilas, a ver quién grita más, se confundió la perspectiva. ¡Oh! Aquí no va de rapear así, va de tener iniciativa. ¡Oh! ¡El Manín, el elegido! ¡Qué Manín, ha llegado el dios del sonido! ¿Qué pasó? ¿Qué la cosa no digo? Estoy con el intestino, la mano del elegido. La verdad que la base se ha ido, como que se ha perdido, pero yo siempre he sido un buen peregrino y he cogido los votos por mitad del camino. Que siempre estés haciendo esa sonante, habla mal del parque a la parque de Alicante, que modernice la hora mientras desprecias el antes, es quejarse de una moda o implantar una más grande. Y una asonante, rap real, mente pensante. ¡Eso lo trajiste de tu parque! ¡Hijo de la gran pu! ¡Yo te tiro un gran loop! ¡Sí! ¡El que grita es el que baja estatus! ¡El que te pincha, pincha con cactus! Muy a la par, Muy a la par, Veo a Nacho un poco... como que no aclara las ideas, ¿no? Como que las busca, pero igual el 4x4 no le da tiempo a construir. Muy a la par, Esto es Alicante, vente del saco, me da asco al mirarte. Yo soy un cabrón, soy Dios, valgo por dos, Ron Almirante. Almirante, entonces, ¿qué estás diciendo? Yo he visto muchas muy buenas técnicas de Nacho, pero en esta batalla no, aún no he visto gran cosa. O sea, pero Nacho es muchísimo mejor de lo que está haciendo aquí. Lo siento, tú no tienes a Dios delante. ¿Dónde está tu fe en los momentos importantes? Dale. Ah, que era uno, qué interesante. No me di cuenta que estaba Almería por ahí y que solo te gritó tu parque. Dice que improviso, yo las pienso. Y digo que las pienso, dice que lo improviso. Al final te das cuenta, es una situación inversa que le está haciendo olvidar lo que el mismo dijo. Lo que el mismo dijo, dígame cuántas invitaciones me siguió. Yo soy el que te deslizó. Iniciativa, batería de litio. Bonito. Yo estoy calmado y te lo explico. Esta puesta en escena llena de frases vacías es una puta ironía porque hace silencio a gritos. Vamos, silencio a gritos. Ya tiene el desprecio, amiguito. Porque no me sirve ninguna. Eso es lo que en Alicante es un formato pensadito. Yo me vas a decir de pensar cuando soy la voz pensante. En verdad, yo soy como follones. Los reptilianos se casaron desde antes. Lo asumiste, la voz pensante, el dios delante, el boss del parque. De dos en dos en dos, patadón en el culo a Marte. Patadón en el culo a Marte. Sinceramente, tú lo sabes, parche. Yo venía a demostrar a jurado. Ahora lo vemos, JP Cobretti, va, ahora vamos a ver. Que voy a hacer lo que soy sin la aprobación de nadie. De la aprobación de nadie, yo la representación de complicarse. De rapear con mis parches y de amar a mi parque. Mucho parque, Nacho. Ascenso. Había experiencia, vivencia, momentos. Ahora solo veo una bandada de cuervos que me sacarían los ojos con tal de ganar su cuerpo. Yo creo que es réplica, bro, porque
ha estado muy conciso, elegido, Nacho, como que no ha tenido grandes ideas tampoco, se ha encendido al final, claro. Yo daría una réplica, realmente. ¡Lo tenemos! ¡Lolo! Elegido a mi derecha, Nacho Argentino a mi izquierda, y me van a dar el veredicto en 3, 2, 1. ¡Se lo lleva Nacho! ¡Un ruidazo para Argentino! Elegido. Muy bien, ¿eh? Porque es como una réplica medio orgánica, ya que Arcano ha votado elegido y Nacho los dos demás.